ho númeru kamizola 17, husi Bidaba FC ho naran Esivanio da Costa, nia mak sei hala'o sentra husi Bidaba FC nian. Ita bá akompaña de'it. Husi Wasip. Ya, bola komesa, ita haree ne'ebá, ita akompaña. Bola iha jogadór. Ya, bola iha Javi nian, husi jogadór Javi FC nian. Ita haree ne'ebá ne'e nia pasa ba iha jogadór 25. Ya, bola kontinua iha jogadór Javi FC, Javi. Ya, ne'ebá ne'e husi Bidaba FC konsege hadau bola. Jogadór ho númeru kamizola 14, lori bola sai. Ya, marka tama iha baliza Javi FC nian, maibé la konsege. Husi Javi, baliza Javi FC nian konsege kalkula metin bola. Ya, nia tiru tama ba iha jogadór husi Javi FC nian. Ya, bola agora iha númeru kamizola 77 nia ain. Ya, lori tama. Ya. Bola out. Bola out husi Bidaba FC. Ya. Ya. Husi Bidaba FC mak kalkula. Ya. Bola númeru kamizola 25. Ya, sira prosesu lori tama. Iha segundu ronde ne'e ita haree ne'ebá ne'e Bidaba FC mós ho esforsu maka'as atu duni tuir skor ne'ebé mak husi Javi FC rasik prodús. Ya, iha ne'ebá ne'e bola falta, sira dada malu bola. Bola falta husi Bidaba FC. Ya, Bidaba FC tiru tama husi jogadór ida ho númeru kamizola 5, no, ne'ebá ne'e, eso ho ameasa boot, ita haree ne'ebá ne'e, ita akompaña hamutuk. Ya, bola out. Bola out. Bola out husi Javi FC. Ya, husi Bidaba FC mak sei tuda bola tama ba iha kampu laran ho númeru kamizola 5 ba iha rede husi Javi FC nian. Ya, iha ne'ebá ne'e, ya, Bidaba FC kontinua, maibé prosesu la'o nafatin, ita haree ne'ebá ne'e, ya, bola out. La konsege, bola out, la konsege. Bola agora iha Javi FC nia liman, husi baliza. Baliza 47, mak xuta tama, ho naran Obadias do Carmo. Ya. Ya, bola kontinua, ya, bola fora. Bola fora. Bola out husi Javi FC nian. Ya, bola kontinua iha Javi FC. Ya. Kiper husi Javi FC mak tiru tama. Ya, ita haree ne'ebá ne'e prosesu nia tiru tama, bola la'o tama. Oke. Ya, bola out. Husi Bidaba FC mak halo. No bola kontinua iha. Ya, bola kontinua iha Javi FC nia liman. Ya, tiru tama iha ne'ebá, ita haree ne'ebá ne'e. Prosesu la'o nafatin, iha ne'ebá ne'e. Bidaba FC mós esforsu nafatin hodi atu duni tuir skor ne'ebé mak Javi FC hetan. Ya. Bola out. Ya, bola kantu. Ya, agora marka tama husi jogadór husi Javi FC nian, ho númeru kamizola 13. Ya, ita haree iha ne'ebá ona prosesu oinsá. Ya, mai ita akompaña, ya, bola tiru sai fali husi baliza Bita Bai FC. Ya, prosesu la'o, bola falta. Bola falta husi Javi FC. Maibé jogadór lori nafatin. Oke. Bola kontinua la'o. Bola iha Bita Bai FC nia ain. Bita Bai FC mak sei xuta. Tama ba iha arena baliza husi Javi FC nian. Ita haree husi jogadór númeru kamizola Ya, ita haree prosesu oinsá. Ya, ita akompaña. Husi Bita Bai FC baku sai. Ya, prosesu kontinua. La konsege, bola iha tiha baliza. Ya. Baliza kaer kona tiha bola, agora lori tama. Baliza konsege pas. Oke. Bola out. Husi Bita Bai FC mak halo. Agora bola iha Javi FC nia liman. Ya. Husi jogadór Javi FC ho númeru kamizola 55 mak soe tama bola. Maibé kontinua nafatin. Ya, nia pasan tama. Ya, husi Bita Bai FC kabesa sai bola. No marka tama langsung ba iha arena husi Javi FC nian. Oke. Bola kontinua la'o. Bola out. Bola out husi Javi FC. Uts. Ya, bola tiru tama. Ora ya, bola falta, bola falta. Bola falta. Jogadór ida husi Bita Bai FC tebes kona jogadór husi Javi FC nia ulun. Jogadór husi Javi FC langsung hetan pankada maka'as husi jogadór Bita Bai FC. Ya, agora bola falta, tiru tama. Husi Javi FC nia jogadór, ho númeru kamizola 11, ho naran Gabriel Ospires. Ya, iha ne'ebá ita akompaña hamutuk. Oke, nia tiru tama. Ya, ya. Husi baliza Bita Bai FC konsege kaer kona bola. La konsege golu. Oke. Bola iha Bita Bai FC nia ain. Kontinua nafatin iha Bita Bai FC nia ain. Ne'ebá ita akompaña ne'ebá nia langsung pasan ba iha nia malu. Ya. Lori ba iha oin. Ya, tiru tama baliza. Ui, la konsege golu. Bita Bai hetan fó ameasa boot ba iha Javi FC nian, maibé la konsege. Hanesan ameasa boot ida. Ho Bita Bai nia esforsu atu duni tuir skor ne'ebé mak Javi FC ka. Sorte, sorte. Atu golu maibé la. Ya. Ore, husi númeru 11, husi Bita Bai FC, lori tama, ita haree akompaña, cek, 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 sorte. Sorte husi Bita Bai FC. Atu marka maibé hetan ameasa boot. Ya. Xavier, Bita Bai FC ameasa boot ba iha baliza Xavier FC nian, maibé la konsege. Husi Xavier FC rasik ho teknikál ne'ebé mak di'ak, sira konsege tiru sai bola husi Bita Bai FC ne'ebé marka ba iha sira-nia guarda-rede. No jogadór ida husi Xavier FC hetan tan aleija, husi médiku sira langsung halai tama ba iha kampu laran hodi haree nia prosesu ne'e oinsá, ita bá akompaña de'it. Oke. Hakarak ka lakohi husi Xavier FC ne'e ainda tenke troka fali ho jogadór foun, tanba jogadór anteriór hetan aleija uitoan, entaun hakarak ka lakohi tenke troka ho jogadór foun. Oke, bola kontinua la'o. Husi Xavier FC mak xuta ba iha arena Bita Bai FC nian. Maibé kontinua prosesu la'o, maibé ita haree ne'ebá. Oke, bola kontinua la'o. Ya, ya, bola falta. Bola falta. Bola falta. No bola husi Xavier FC mak sei tiru. Ya. Xavier FC ho númeru kamizola 55 ho naran Cornélio da Costa Soares mak tiru bola. Iha ne'ebá ita prosesu kontinua. Ya, bola iha Bita Bai FC nian. Ya, prosesu kontinua la'o namanas. Maibé husi númeru kamizola 8 husi Xavier FC hadau kona bola no lori ba iha oin. Ita haree nia prosesu nusá. Ya, kontinua. Oke, oke, prosesu nusá. Husi baliza Bita Bai FC konsege kaer kona bola no la konsege golu husi Xavier FC rasik. Bita Bai FC mós esforsu maka'as hodi duni tuir skor. Bola falta. Oke, bola kontinua la'o, husi Bita Bai FC sei troka ho jogadór foun rua, ho númeru kamizola 22 ho númeru 6. Troka ho jogadór ho númeru, troka ho jogadór ho númeru kamizola 25 sai no númeru kamizola 22 mak sei tama fali. Oke, iha ne'ebá prosesu jogadór ida husi Xavier FC hetan tan aleija no hakarak ka lakohi medikamentu sira sei foti sai no jogadór husi Xavier FC rasik sei troka tan ho jogadór foun ida. Jogadór husi Xavier FC rasik ho númeru kamizola 8 ho naran Hilton dos Santos de Carvalho mak hetan aleija no sei troka fali ho nia maluk ho númeru kamizola 17, 13 ho naran Zubeki da Costa. Tama, tama de'it nia konsege monu kedas. Ya, agora iha bola iha jogadór. Iha jogadór husi kamizola 8 kontinua joga. Nia kontinua tama fali ba iha arena laran hodi hala'o prosesu jogu ne'ebé mak kontinua. Iya. Bola out, bola Bita Bai FC nian. No sei tiru husi jogadór ho númeru kamizola 77. Oke. Bola kontinua la'o no manas. Bola out. Bola. Ya, husi Vita Ba FC mak tiru, númeru kamizola 6, tiru tama iha baliza ba Javi FC, maibé husi Javi FC rasik konsege tebe sai bola, no bola out. No esforsu ne'ebé mak Javi FC hakarak halo bola sai husi penalti, maibé kontinua nafatin penalti, maibé ita haree iha ne'ebá ne'e prosesu ne'e oinsá. Vita Ba esforsu maka'as atu duni tuir joga, maibé la konsege, husi Javi FC rasik duni sai bola. No prosesu kontinua la'o no manas nafatin. Ho esforsu maka'as ne'ebé mak Vita Ba FC esforsu kontinua nafatin no halimar iha baliza oin husi Javi FC rasik. Oke, bola iha Javi. Oh, bola falta, bola falta. Bola falta kona husi jogadór númeru kamizola 8 husi Javi FC rasik. No sei xuta husi jogadór ho númeru kamizola. Sei xuta husi jogadór ho númeru kamizola 77 ba iha arena Vita Ba FC nian. Oke, ne'ebé ita kontinua nafatin joga komesa la'o nafatin. Ya, Vita Ba FC mós la fó fatin ba iha Javi FC rasik. Oke, ne'ebá ne'e kontinua no manas nafatin no bola lori husi Vita Ba FC. Ya kontinua lori tama to'o maibé, sorte, sorte. Sorte, sorte boot, sorte boot, sorte boot. Husi Vita Ba FC hetan fó ameasa boot ba iha Javi FC rasik. Ita kontinua nafatin. Vita Ba FC fó ameasa boot tebes ba iha Javi FC rasik. Iha ne'ebá ne'e, Vita esforsu maka'as tebes atu duni tuir skor ne'ebé mak hanesan Javi FC rasik hetan. Oke, bola iha Javi FC nia liman no prosesu kontinua la'o ho no manas. Agora bola iha Vita Ba FC nia ain, ho númeru kamizola 22 no pasan ba iha númeru kamizola 14. Agora bola kontinua la'o. Ya. Ya, bola iha númeru kamizola númeru 6, pasan tama ba iha baliza husi Javi FC nian. Oke, bola iha Javi FC nian. Ita akompaña nafatin iha ne'ebá. Bola out. Oke, bola out husi Javi FC. Agora pasan no bola iha ona Vita Ba FC nian. Ya, Vita Ba FC kontinua lori tama, maibé la konsege hetan ameasa boot nafatin. Vita Ba FC fó ameasa dala rua ona ba iha guarda-rede husi Javi FC rasik. Oke, bola husi Vita Ba FC. Jogadór ho númeru kamizola 5 ho naran Zutu Moniz mak sei soe bola tama ba iha arena husi Javi FC nian. Ya, husi Javi FC rasik xuta sai bola husi sira-nia kandang rasik. No agora prosesu kontinua la'o ba oin. Bola out. Bola out. Husi Vita Ba FC mak sei soe tama ba iha arena. Oke. Sira konta kontinua dada malu bola. Ho no manas. Oke, bola out, bola husi Vita Ba FC nian. Oke, bola iha Bita Bai FC, ho númeru kamizola 77, konsege dudu malu. Iha ne'ebá ita haree momoos, kámera mós kaer ona. Oke, husi Xavi FC, ho númeru kamizola 55 tiru sai bola. Oke, bola iha Xavi FC na'in, no agora iha tiha Bita Bai FC na'in, no Bita Bai FC ho esforsu maka'as, no bola out. Bola soe nafatin husi jogadór Bita Bai FC ho númeru kamizola 5. Tama ba iha kampu laran no agora prosesu kontinua la'o nafatin. Oke, bola kontinua tebe no. Ya. Ya, husi Xavi FC ho ambisiozu hodi duni tuir bola. Jogadór ho númeru kamizola 9, lori ba to'o iha oin maibé ita haree la konsege marka tanba fallansu uitoan. Oke, bola kontinua la'o nafatin. Ya, bola iha Xavi FC na'in, konsege pasa fali ba iha Bita Bai FC. Bita Bai FC kontinua dau maibé la konsege no bola out husi Bita Bai FC rasik. No jogadór ho númeru kamizola 5 mak soe nafatin bola ba iha sira-nia malu. Ne'ebé ita haree. Oke. Ya, bola iha Xavi FC. Ho jogadór númeru kamizola 25. Pasa ba iha númeru kamizola 10 no iha ne'ebá ne'e nia, oh, outside. Tama nia tama sedu liu. Bola outside. Agora bola iha fali Bita Bai FC na'in. Jogadór ho númeru kamizola 5 mak hetan bola. Ya, nia pasa ba nia maluk. Ho númeru kamizola 80, pasa fali ba 27. Husi Bita Bai FC nian. Agora bola kaer husi Bita Bai FC, ho númeru kamizola 14. Agora nia pasa ba iha nia maluk, no ita kontinua haree ne'ebá prosesu la'o nafatin. Ya, sorte. Oke, bola iha Bita Bai FC na'in, jogadór sira. Ya. Sorte. Maske Bita Bai FC esforsu maka'as maibé la konsege nafatin. Husi Xavi FC rasik la fó fatin nafatin ba iha Bita Bai FC hodi atu ultrapasa ba iha skor ne'ebé mak sira presiza tebes. Ne'ebé ita haree. Oi, bola falta. Bola falta husi jogadór númeru kamizola 21 husi Bita Bai, 27 husi Bita Bai FC ne'ebé mak hetan tebe asaltu husi jogadór Xavi FC ho jogadór ho númeru kamizola 4 husi Xavi FC rasik. Ida ne'ebé tebe ne'e mak ho naran Noel S Mauluta. Jogadór ho númeru kamizola 4. Di'ak, ida-ne'e hetan. Ida-ne'e mak agora sira hetan xuta husi bola falta. Ne'ebé ne'e ita haree. Husi Bita Bai FC rasik ho Xavi rasik la fó fatin nafatin hodi prosesu kontinua hadau malu bola. Iha baliza oin husi Xavi FC nian. Ne'ebé sira konsege hasoru. Ya, bola lori la'o. Ho prosesu ne'ebé namanas tebes. No husi baliza Bita Bai FC kaer kona bola no pasa ba iha jogadór ho númeru kamizola 4. Oke, husi Xavi FC marka tama maibé ita haree ne'ebá prosesu kontinua, bola. Bola ne'ebé mak lori husi jogadór husi Xavi FC nian ho númeru kamizola 25 ho naran Yohanes Kap Gusmão. Nah, agora bola iha ona Bita Bai FC na'in. Iha ne'ebá ne'e prosesu kontinua. Bita Bai FC mós esforsu maka'as hodi atu hetan skor ne'ebé mak hanesan ho Xavi FC rasik hetan maibé la konsege. Ho esforsu ne'ebé sira hasoru no kontinua la'o nafatin. Ya, bola iha Bitaba FC na'in nafatin, iha númeru kamizola 77, no pasan ba iha númeru kamizola 11. No iha ne'ebá prosesu kontinua no hetan ameasa ona. Ya, iha ne'ebá ita akompaña de'it hetan ameasa maibé la. Husi Zavi FC rasik tebe sai bola husi sira-nia arena ba iha arena husi Bitaba FC nian. No prosesu kontinua. No bola soe husi jogadór ho númeru kamizola 14 husi Bitaba FC ne'ebé mak ho naran Carlinho de Jesus. Bola kontinua la'o no bola iha Bitaba FC na'in, jogadór sira husi Bitaba FC. Husi Bitaba FC rasik mós la fó fatin ba iha Zavi FC hodi atu marka tan golu. Sira mós esforsu maka'as atu hetan golu ne'ebé mak hanesan ho Zavi rasik hetan. No iha ne'ebá sira rua esforsu maka'as hodi duni tuir skor, maibé iha ne'ebá prosesu kontinua la'o ona manas nafatin. Iha ne'ebá ita akompaña nafatin. Agora daudaun bola out. Ya, bola husi Bitaba FC nian. Husi jogadór númeru kamizola 14 husi Bitaba FC mak sei soe bola tama ba iha baliza iha kampu laran. Oke, bola iha Bitaba FC na'in. Ya. Jogadór husi Bitaba FC ho númeru kamizola 22 monu. Bola falta, iha ne'ebá ita haree iha ne'ebá. Prosesu kontinua. Ya, sei troka jogadór ho númeru kamizola 99, ne'ebé mak jogadór foun, troka fali ho jogadór ne'ebé mak joga antes ona iha kampu laran, mak ho jogadór ho númeru kamizola troka ho jogadór ho númeru kamizola 27. Husi Bitaba FC nian. Di'ak, ne'ebá ona prosesu. E agora daudaun ne'e prosesu bola falta nian. Husi Bitaba FC tiru ba iha baliza husi Zavi FC rasik. Iha ne'ebá ita akompaña hamutuk ne'ebá ne'e hetan ne'e. Ya, husi baliza Zavi FC rasik tuku sai bola. No la konsege golu ne'e hanesan esforsu maka'as ne'ebé mak husi baliza Zavi nian. Atu lakohi fó fatin ba Bitaba FC hodi atu marka golu. Iha ne'ebá ona bola kontinua la'o. Maske ho esforsu ne'ebé mak Bitaba FC hakarak, maibé labele tanba husi Zavi rasik mós lakohi fó fatin. Oke, bola kontinua la'o. Bola iha Zavi FC nian. Jogadór ho númeru kamizola 8. Ya, bola out. Bola out. Bola iha jogadór husi Bitaba FC. Oke, bola falta. Bola husi Bitaba FC nian. Husi Bitaba FC mak tiru tama ba iha Zavi FC. Sabi. FC mak lori bola, tama ba iha arena husi Bitaba FC rasik no iha ne'ebá Bitaba FC nia baliza konsege kaer bola. Bitaba FC nia baliza ho naran Obadias do Carmo ho númeru kamizola 47. Ya, jogadór ida husi Zavi FC hetan aleija no iha ne'ebá medikamentu sira langsung halai ba hodi haree nia kondisaun. Jogadór husi Zavi FC rasik. Ba hodi haree nia kondisaun. Jogadór husi Zavi FC rasik. Ya, ho kondisaun ne'ebé mak jogadór ida hetan aleija, langsung troka kedas ho jogadór foun husi Javi FC ne'e mak ho númeru kamizola 15, ne'ebé ho naran Joanico de Noronha. Ne'ebé jogadór foun hodi substitui fali nia maluk ne'ebé mak hetan aleijadu no bola kontinua la'o. Iha ne'ebá prosesu kontinua nafatin no iha ne'ebá, oi, hetan ameasa maka'as nafatin husi Bitabai FC, maibé la konsege golu tanba husi Javi FC rasik la fó fatin ba Bitabai FC atu marka golu. Iha ne'ebá bola kantu. Sei xuta husi Bitabai FC ho númeru kamizola 77, husi jogadór ho naran. Jogadór ho naran Fabrizio Bonifácio. Fabrizio Bonifácio. No bola iha arena husi Javi FC. Kiper husi Javi FC mak tiru tama ba iha kampu laran. Iha ne'ebá ita haree akompaña nafatin. Bola nia prosesu kontinua la'o. Javi ho Bitabai FC kontinua esforsu maka'as hodi duni tuir skor ne'ebé mak Javi hetan. Oke, bola kontinua iha Bitabai FC na'in, ho númeru kamizola 11, nia kontinua lori bola ba iha Javi FC nia baliza oin. Ya, nia buka jeitu. Oke, bola atu ba iha jogadór husi Bitabai FC ho númeru kamizola 6 nia ain, maibé la konsege tanba jogadór husi Javi FC ho númeru kamizola 8 konsege tebes sai bola husi sira-nia arena rasik. Agora daudaun bola out husi Javi rasik. Ya, prosesu kontinua la'o ona manas. Iha ne'ebá ita haree prosesu ne'e. Bola iha ona Bitabai FC nia ain. Oke, kontinua nafatin iha baliza oin kedas iha Javi FC nia baliza oin. Ne'ebá kontinua Javi FC mós lakohi fó fatin nafatin. Ya, bola out. Ya, bola out. Sei husi jogadór ho númeru kamizola 80. Ya, bola out, ya. Oke, jogadór ho númeru kamizola 6 mak tiru tama ba iha baliza Javi FC nian. Iha ne'ebá ne'e la konsege tama, husi Javi FC rasik konsege kontrola hodi tahan bola ne'ebé mak husi jogadór Bitabai FC tiru tama ba iha sira-nia arena. No prosesu kontinua la'o iha ne'ebá. Iha ne'ebá mós Bitabai FC lakohi fó fatin ba iha Javi FC hodi atu lori bola to'o iha sira-nia arena oin. Bola kontinua la'o ona manas. Ya, bola iha Bitabai FC nia ain. Bola out. No husi Javi FC, bola Javi FC nian, sei maksui ho jogadór ho naran Samuel dos Reis da Cruz, mak sei soe bola ba iha kampu laran. No agora bola iha Javi FC nia ain. Ne'ebá ne'e prosesu la'o ona manas nafatin. Javi FC mós esforsu maka'as hodi lori bola tun to'o iha baliza oin husi Bitabai FC nian, maibé la konsege. Bitabai FC rasik mós lakohi fó fatin atu sira marka tan golu ba datoluk nian. No iha ne'ebá ita haree prosesu kontinua la'o ona manas nafatin. Bola out. Oke, kontinua nafatin iha ne'ebá, ita haree ne'ebá. Bola iha jogadór ho númeru kamizola 14, husi Bitabai FC, tiru ba iha oin liu, ba iha ne'ebá baliza husi Javi FC konsege kaer metin bola, no pasan ba iha númeru kamizola 44 husi Javi FC nian rasik. Iha ne'ebá kontinua la'o ona manas. Bola iha nafatin Javi FC nia ain, no iha ne'ebá nia lori tama, iha ne'ebá ita haree nia prosesu, bola outside. Bola outside. Jogu kontinua la'o nafatin, iha ne'ebá husi jogadór husi Bita Bai FC tiru tama. Maibé husi Xavier FC rasik nia jogadór tahan bola no pasa liu ba iha oin no jogadór ho númeru kamizola 9 husi Xavier FC mak karuk ona bola no pasa fali ba iha jogadór ho númeru kamizola 7 mak marka maibé la konsege golu. Bola. Iha jogadór ida husi Xavier FC hetan tan aleija. No primeiru sokorru sira halai langsung tama ba haree nia kondisaun. Ohin ne'e ita hatene katak hakarak ka lakohi husi Xavier FC rasik sei troka tan ho jogadór foun atu substitui fali nia fatin. Tanba jogadór ida hetan ona aleija, hakarak ka lakohi tenke troka duni. Bola no jogu kontinua la'o. Ya, husi Bita Bai FC tiru tama ba iha baliza oin. Ya, husi baliza Xavier FC nian. Konsege tahan bola. Baliza husi Xavier FC nian mós la fó fatin ba jogadór sira husi Bita Bai FC hodi atu marka golu. Baliza ho númeru kamizola 1 ho naran José Lopes, nia la fó fatin. Ya, nia tiru tama bola ba liu iha oin, ba iha área parte Bita Bai FC nian. Iha ne'ebá prosesu kontinua la'o manas nafatin. Bita Bai FC mós lakohi fó fatin ba Xavier FC rasik hodi atu ultrapasa tan skor ne'ebé mak boot ba oin. Oke, husi Bita Bai FC. Xuta nafatin bola, no bola out. Ya, sei troka fali jogadór foun ho númeru kamizola 7 husi Xavier FC nian. No troka jogadór foun husi Bita Bai FC nian ho númeru kamizola 68. Troka ho númeru kamizola 7 no 9. Oke, bola out. No bola sei soe husi jogadór ho númeru kamizola 11 ba iha jogadór ho númeru kamizola 77, maibé la konsege no bola iha ne'ebá la'o. Ouch. Sorte. Baliza husi Bita Bai FC halimar maibé la konsege. Hetan tiha ameasa uitoan maibé kuidadu ho baliza. Oke, kontinua nafatin. Bola halai tun ba iha Bita Bai FC nia arena. Oke. Bola husi Xavier FC. Xavier FC masih kan mantein nafatin bola. Bola husi Xavier FC no Bita Bai. Bita Bai FC tebe sai bola no bola out. Oke, bola husi Xavier FC nian. Jogadór ho númeru kamizola 55 mak sei soe bola ba iha nia jogadór. Oke, bola out nafatin. No bola husi Bita Bai FC nian fali. Oke, kontinua. Husi jogadór Xavier nian, ho númeru kamizola 15 lori, maibé la konsege tanba jogadór ho númeru kamizola 6 husi Bita Bai FC konsege hadau sai bola. No agora bola iha fali Xavier FC nian. Nia kontinua kedok bola lori ba oin, ho númeru kamizola 25 husi Javi FC. Lori tama ba maibé la konsege nafatin. Pasan ba iha jogadór ho númeru kamizola 7, maibé prosesu la la'o normál tanba hetan falla uitoan no bola falta. No bola agora daudaun iha Bitabai FC nia ain. Oke, bola kontinua la'o nafatin. Iha ne'ebá ita haree, husi baliza Javi FC rasik halai sai mai suta bola. Nia mós lakohi fó fatin nafatin ba iha Bitabai FC atu marka golu. Bitabai FC rasik mós esforsu maka'as hodi atu duni tuir skor ne'ebé mak husi Javi FC rasik hetan. Maibé prosesu kontinua la'o nafatin. Oke, iha ne'ebá, oke, prosesu bola nian la'o nafatin, bola out. No bola iha Bitabai FC nia ain, no konsege lori. Oke. Bola iha jogadór Bitabai FC, ho númeru kamizola 77. Agora, ouch. Pasan ba nia maluk, ho númeru kamizola 11, maibé la konsege hetan. Agora bola iha Javi FC nia ain. Iha. Iha, kontinua. Javi FC, bola iha Javi FC nia ain. Iha, esforsu maka'as, ho númeru kamizola 7, ho númeru kamizola 5, husi Bitabai FC, ho Javi FC rasik. Oke, bola out. Bola husi Bitabai FC nian. Jogadór ho númeru kamizola 77 mak sei soe ba iha baliza oin husi Javi FC nian. Ne'ebá Javi FC konsege tahan sai bola. Bola iha Javi FC nia liman no kiper husi Javi FC mak tiru, tiru tama iha laran, ita haree prosesu kontinua, Javi FC mak sei tahan bola, no bola out, tebe sai husi jogadór husi Bitabai FC, ho númeru kamizola 77. No bola sei soe husi jogadór ho númeru kamizola 55 husi Javi FC rasik. Ita akompaña nafatin iha ne'e. Iha ne'ebá ne'e, Javi FC rasik ho Bitabai FC esforsu maka'as atu duni tuir skor. Hanesan husi Bitabai FC hakarak hetan skor ne'ebé mak liu husi Javi, maibé la konsege. Maibé ho prosesu naruk, sira rua sei esforsu nafatin. Ya, bola kontinua la'o. Ya, bola iha Javi FC nia ain, ho númeru kamizola 7, tebe sai ba iha arena Bitabai FC nian. Oke. Bola falta. Ya, bola husi Bitabai FC, tiru ba iha baliza husi Javi FC nian, no husi Javi FC jogadór sira konsege tebe sai bola. Oke, kontinua nafatin bola iha Bitabai FC nia ain no husi Javi FC rasik hadau sai bola no prosesu kontinua no bola falta. No jogadór husi Bitabai FC sei hetan tan kartu kuning, jogadór ho númeru 28 hetan kartaun kuning, ho naran Luis Ribeiro, husi Bitabai FC rasik mak hetan kartaun kuning. Ya, bola kontinua la'o no bola iha Bitabai FC no jogu remata ikus ho skor 2 a 0. Bitabai FC ho skor 0 no Xavi FC ho skor 2. Di'ak, ida-ne'e mak ikus no rohan ba jogu iha 16º finais Copa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, tinan 2024, iha Estádiu Munisipál Caicoli, Dili. Oke, di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ikus no rohan ba jogu ne'ebé mak hala'o iha Estádiu Munisipál Caicoli, Dili, iha Tasa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão tinan 2026. Husi ekipa live streaming Timor Post hasees an husi ita-boot sira-nia sorin, i keta haluha akompaña fatin iha etapa tuirmai. Obrigadu barak.